¿Cómo anda? Bueno, acá estamos con Mari, que muchos ya la conocen. Mari tiene bruxismo, que es el rechinado de dientes. Vamos a aplicarle toxina botulínica, que es uno de los tantos usos que por ahí la gente no sabe que existe. Así que miren, vamos a hacerlo, es facilísimo, lo vamos a hacer ahora en vivo. Acerca un poquito para acá, Mari. Mirá, se hace una línea que va desde la oreja del trago hasta acá, ¿no es cierto? Después se marca el ángulo de la mandíbula y en el músculo que de la masticación. Masticás fuerte, así, apretar bien los dientes fuertes y ahí se toca bien el músculo que llega hasta acá. Y acá en esta línea vamos a poner, mira, girar un poquito más a la cámara y acá 3 puntitos, 1, 2, 3 puntos acá. ¿Sí? Y ahí lo vamos a aplicar. Miren qué fácil que es. Y esto en 5 a 7 días comienza a hacer efecto. Apretá fuerte, mastica. Eso. Muy bien, flojito. Y ahí 5 unidades por cada punto. Ya habíamos desinfectado previamente. Y uno acá. Muy bien. Perfecto. Eso es todo. Vamos a mover acá. Eso ya es todo, facilísimo, en 5 o 7 días ya comienza a hacer efecto y eso disminuye la fuerza del músculo macetero, que es un músculo que no nos saca de la masticación, y disminuye el bruxismo, porque las placas de relajación lo que te hace es que no te rompan los dientes, pero esto disminuye la fuerza del músculo para que no rechines tanto los dientes. Muy bien, hasta la próxima.